Sini amani kok sawibo satothok Sini amani kok sawibo satothok Khena uibo khena thothok Sini kok borok Sini kok borok Sini amani kok sawibo satothok Sini amani kok sawibo satothok Khena uibo khena thothok Sini kok borok Sini kok borok Sini amani kok sawibo satothok Sini kok thai bai resap belai kena hambai ini pungkasang jorao jeng sini yo dus kiam sayo jeng mani kok mani salno rubi tini jeng himboto himlai tong layo nagi yang kok kebang ma sini botol cerai besar buri besar sini kan cumbung tuya koi tini ni hai shalo 1979 no chini kokbrok sini mung rizak mani tini by 47 obongkha years ungkha chini kokbrok kokno sungman mani belai no khatung khaja kai chini kokbrok salno sung palai leitong talai haipono belai no khariok mani khas hamani asuk bisi kedegma Haimani yagolo kokborok no recognize kimani yagolo tabuk bochi mani kokno sung chini government recognize rizak phano sung abo chini musung tekai chung abono samungo thapai maya kho kabangma political kebeng mung phaimani bagai phiaba bisi kedengma sakang abo saklajak tongmani kaini kaitham commission rizakha kokborok amani kokno sung sini kokthai sina bagai roman script by chung silena hini akoi commission bo saklai rikha majority must be granted hini akoi fiaba sarkar change sungo government change sungo aboni yagolo kabangma abo phob jagai haino hayongoi tongo tabuk sung nukjaka chini hastewo bjp government phaimani yagolo bo kokborok script no tei akoi tamo script by chung silenai chini kok thaino amani kokno oborugui kabangma controversies phai tongo chini intellectual ni bisingmo baksa script chano devanagari hini chano baksa bengali horp chano baksa ba kabangma chano phiaba chini roman script chung sanmano rinani naya ngui tongo tabungni present government tui julnai je adong bo bai thang chiri khogui sai tongo kono অবস্থাতে রোমান স্ক্রিপ্ট ন kokborok sinani bagai rimaya nangkhangkai devanagari ungthung uikai komni script na thun chakhamarok ni script tongoi tangai kokborok sanai rok ni kai script krui rok hini sawi tongo bo decision khlaio bini musungtui bo tongoi tongo abo hayungya bo no sung pusuk hasteo slamka sung asuk phang slamka kotor slamka sung bono food yu koi chung bono kotor slamka chini food by bo kotorungka government ni kotorungka sarkar chaloka bono sung tui luya hangkai bufang phangsa kaya koi chung jodi tui luya hangkai o bufang kono dina tori maya buthai ri maya sung tui lukhang ka cho bufang tornai lognai bubar banai buthai thanai nang hangkai chung tui luya oi o bufang no buthana nangnai joto din poto chini kokborok no sung roman script by seimet Seimana bagai chung maya sa chini kokno sung roman script by sinai kokborok sung sal tini palai layo o palai lebeni bisingo chini kokborok komoria haipono sung sinane thang tongo sung roman script by finai metric exam 12th exam ni question paper rogo roman script by kokborok seijanani ungthun obono chini message tongnai
chini hasteni chief minister sir Manik Sahani thani bini thani koimung tongnai ti prasarongni naimung ti prasarongni wansumung ti prasarongni khariung mungno bo wansugui chini je nangmani specially ojorawo kokborok script kokborok no sina bagai roman script nang thon bobo obo haikai chini boroni khana nawe koi bobo kuchuk bere mona asuk tongnani ungthon obono sungnayo asuk sawini ani kokno muthakka belake hambai ani logio angbaitang Torun Debboma retired TPS officer Sir Ranjit Debboma retired headmaster aboni bisno kabangma chini students rok tongo awani kabangma nangnai songnai rok tongo intellectual borok tongo tei recognized club ni adong songrok oro jotono tongbayo tei Chinarawa police department ni adong robo phaijak chini security no matters on naiya koi aba haikena song himmoto himnai tong